hei, paljud teist kindlasti on mõelnud juba, et kuhu ma olen kadunud. Ma ei ole juba 4 kuud ühtegi videot postitanud, aga põhjus on tegelikult väga lihtne. Võib küll öelda, et seekord jäi Eestist talv tulemata, lund maha ei tulnud. Ilmad olid üsna viletsad, sellised hallid, sompus, tuulised, vihmased, nagu üks pikk hall lõputu november oleks olnud. Ja seetõttu me ei käinud ka väga looduses. Aga see tänane video on siis jätk minu eelmisel aastal alustatud sarjale minu pildilood, kus siis valin välja mõned oma looduspildid ja räägin natukene nende saamislugudest. Ja nagu ma ütlesin, siis seekord Eestis sellist ilusat lumist talve ei tulnud, aga soov talve näha, tunda natukene külmakraade ja pildistada lund oli siiski suur. Ja niiviisi käisime siis väikese sõpruskonnaga, teiste tuttavate fotograafidega, Remo Saavisaar, Tauri Pärna ja Kalmer Lehepuu. Käisime siis veebruaris koos Lapimaal väikesel pildireisil. Ja mul oli küll algselt plaanis teha Lapimaa reisist päris selline põhjalik video ja plaanisin teha suisa 2 või 3 episoodi sellest. Aga nagu elus ikka, arva läheb kõik plaanipäraselt. Ja tegelikult juhtus see, et me tahtsime kõik kasutada oma aega maksimaalselt pildistamisele, sest et me olime seal ainult 5 päeva koha peal. Ja kuna ma ei olnud üksi, vaid me olime 4, siis muidugi tuli arvestada ka teiste soovidega. Ja tegelikult juhtus see, et lihtsalt ajapuuduse tõttu ma ei jõudnud piisavalt materjali seal filmida, et sellest üks ilus terviklik lugu kokku panna. Aga otsustasin, et lahendan selle asja natukene teistmoodi ja valisin välja mõned endale sellised meelepärasemad pildid sellest reisist ja täna ma räägingi teile natukene nende saamislugudest. Aga tegelikult hakkasid asjad viltu minema juba enne reisi algust. Nimelt paar päeva enne laeva väljumist tuli teavitus, et meie varahommikune väljumine Tallinnast Helsingisse on tühistatud laeva tehnilise rikke tõttu. Ja siis meil oli kongaks selline väike paanika, et mis nüüd saab, sest et meil oli ju kõik juba korraldatud, planeeritud. Aga õnneks läks ikkagi nii hästi, et me saime samal päeval selle sama laeva peale ka õhtusele väljumisele. Mis muidugi tähendas seda, et meid ootas ees terve öö autosõitu läbi Soome kaugele põhja, mis oli üsnagi väsitav. See oli Helsingist üle 800 kilomeetri ja teeolud ei olnud lihtsad. Peaaegu terve tee sadas, mida põhja poole jõudsime, seda lumisemaks, sobasemaks kõik läks. Nii et oli üsna keeruline. Aga hommikul kella 7 olime kõik õnneks ilusti kohal, nii et meie pildiretk võis alata. Ja see esimene pilt on siis Laanenäärist. Laanenäär on sarnaneb natukene meie pasknäärile, natuke väiksem, umbes selline hallrästa suurune lind, kes siis elab taigametsades. Meil Eestis ta levinud ei ole, meil teda väga ei kohta. On küll mõned üksikud leiud vist olnud, aga üldiselt võib öelda, et meile Eestisse tema levikupiir ei ulatu. Ja laanenääride puhul oli hästi kihvt see, et nad olid väga julged. Ehk siis me ei pidanud neid pildistama mitte ainult suurte teleobjektiividega, nagu linnide puhul tavaks, vaid me saime isegi lainurgaga teha fotosid ja seeläbi ka keskkonda pildile võtta. Ja linnud olid isegi nii julged, et kui me niimoodi käe välja sirutasime, siis nad lendasid meile käe peale sööma. Nii et see tekitas täitsa sellise natukene nagu Alice imedemaal tunde. Ehkki tõe huvides ma pean täpsustama, et mitte kõik laanenäärid ei ole nii julged. Lihtsalt selles konkreetses piirkonnas, kus meie pildistamas käisime, seal käib teisi inimesi ka päris palju kogu aeg. Nii kohalikke kui ka turiste, teisi fotograafe, matkajaid, suusatajaid ja nii edasi, kes siis ikka tihti metsa alla lindudele midagi söödavat jätavad. Ja lihtsalt seetõttu siis olid nad seal väga julged. Tõenäoliselt, kui me oleks kuskil teises kohas läinud metsa ja püüdnud laanenääri pildistama hakata, siis tõenäoliselt nad ikkagi nii julged ei oleks olnud. Me käisime laanenääri pildistamas üsna mitu korda, mitmel päeval, nii hommikuti kui õhtuti. Ja see pilt on nüüd tehtud meie reisi viimasel päeval, kus siis
püüdsin jäädvustada ka natukene selliseid liikuvamaid fotosid, selliseid lennumotiive ja sellel fotol on siis hetk, kus lind on maandumas just väikese kuuselatva ja ma tahtsin siin pildi peale haarata ka keskkonda, näidata seda ilusat lumist metsa, kus me olime ja kus siis need laanenäärid paiknesid. Aga ma ei tahtnud, et see mets seal liiga domineerima hakkaks, vaid et ikkagi rõhk oleks linnul. Seetõttu ma päris lainuga ka seda pilti ei soovinud teha objektiivi suure teravusulatuse tõttu. Samas ma ei tahtnud pildistada ka suure teleobjektiiviga, mis oleks siis selle tausta täiesti häguseks ja ühtlaseks teinud ja ainult linnu sealt välja toonud. Vaid ma pildistasin selle 70-200 objektiiviga umbes 70-80 mm pealt, mis siis võimaldas linnu taustast ilusti esile tuua. Samas natukene jätta tahaplaanile ka seda tausta, et oleks ilus lumine lapi metsa aimatav. Ja nii see pilt siis sündis. Ja see on, ma arvan, et isegi üks selliseid lemmikumaid pilte mul Laanenäärist sellel reisil. Järgmine foto on siis öistest virvalistest lumiste Lapimaa kuuskõedega. Ja see on nüüd tehtud Riisitunturi rahvuspargis, mis võib öelda, et on üks võib-olla Lapimaa selliseid kõige ikoonilisemaid paiku, kus siis on tegemist tundraga, kus talviti pikad peenikesed tundrakuused kattuvad paksu lumekihiga ja moodustavad niiviisi väga põnevaid erinevaid kujundeid ja vorme. Ja see oli meie reisi eelviimasel päeval. Me läksime tegelikult juba siin eelmisel õhtul plaaniga ööbida seal ühes kohalikus väikses metsaonnis, pildistada öösel virvalisi, lootuses muidugi, et virvalisi üldse tuleb. Ja seejärel siis hommikul päikesetõusu ajal ilusa valgusega maastikupilte teha. Kusjuures selle reisiga läks natukene selles mõttes pahasti, et ilmaga meil väga ei vedanud. Me ei saanud selliseid tavapäraseid Lapimaa külmakraade. Enamikel päevadel oli temperatuur umbes seal 0–4 kraadi ja kogu aeg oli üsna pilves. Päikest väga ei saanud, sellist ilusat valgust. Aga õnneks see üks päev oli siis täiesti selge ja oli ka natukene külme, nii et hommikuks oli meil ikkagi -17 kraadi ja mõnede kohalike sõnul isegi olevat olnud üle 20 kraadi. Ja see oligi ka meie reis ainukene selge päev. Ja läksime siis juba eelmine õhtu sinna, jõudsime onni juurde, kuna Riisitunturis on väga paks lumi, siis selleks, et seal lumme ei vajuks ja liikuda saaks, selleks on vaja kasutada siis lumeräätsasid. Jõudsime onni, panime asjad sisse, panime ruttu räätsad jalga, me jäime isegi tegelikult võib-olla natukene hiljaks, päike oli juba loojumas või isegi loojunud ja läksime ruttu mäe peale pildistama, et veel enne pimedat veel seda viimast õhtuvalgust natukene jäädvustada ja ööseks ja hommikuks ka mingeid kohti valmis vaadata. Ja kui siis öö saabus, käisime aeg-ajalt niimoodi kontrollimas, et kas on põhjataevas midagi paistmas, kuni siis lõpuks öösel umbes kella 2-3 paiku äkki võis see olla. Tauri meie grupist siis käis väljas vaatamas ja ütleski, et kuulge, et virvalised on taevas, et tulge vaadake. Muidugi meil oli päris hea magus uni, õues oli külm ja ega me väga sinna välja konida ei tahtnud, aga samas selleks me olimegi ju sinna tulnud, nii et ajasime ennast siis kuttu püsti, läksime õue ja tõepoolest põhjataevas oli selline ilus virvaliste kuma olemas. Me ei saanud küll selle öösel nii tugevaid virvalisi, nagu tihti Lapimaal näha võib, aga selline ilus rohekas kuma oli sellegi poolest olemas. Ja ma arvan, et me saime umbes tunni jagu seda öist valgust seal pildistada ja sellest on pärit ka see üks hetk sealt. Järgmine foto on nüüd tehtud samuti Riisitunturis järgmisel hommikul. Ma ärkasin juba kuskil kella 6 aeg või enne 6 üles, siis kui ma nägin, et õrnalt hakkab vaikselt valgeks minema. Panin ennast ruttu riidesse, et minna juba aegsasti õue, otsida sellised ilusad kohad valmis, kus siis päiksetõusu ajal pildi teha. Teised jäid veel magama, aga tulid ka umbes 15-20 minuti pärast välja. Ja muidugi hommikuks olid päris mõnusad krõbedad külmakraadid õues, nii et saime natukene seda
Lapimaa külmanäpistust ka tunda. Niisiis, hommik on kätte jõudnud. Mööbisime täna siin reisituntnuri väikses onnis ja pildistasime öösel ka virmalisi, kuna aeg oli vähe ja tahtsin võtta maksimumi, siis mul ei olnud aega kõike siin filmida. Aga praegu on kätte jõudnud uus hommik. Taevas on täiesti selge. Päiksetõusin on umbes tund aega. Ja ma nüüd võtan oma asjad ja lähen mäe peale pildistama. Sätisin ennast siis hommikul valmis. Hakkasin juba mäe peale minema. Horisondilt paistis sellist õrna päikesetõusu kuma. Kõik oli ümberringi väga ilus. Reisitunturis pildistades tegi asja keeruliseks see, et seal käib hästi palju inimesi, üsna populaarne koht on ja seal on ümberringi väga palju jalajälgi. Ehk siis sellised kõik ilusad kohad on tihtipeale jalajälgi täis. Aga nagu looduspildi puhul tavaks, siis ma soovisin ikkagi jäädvustada sellist ilust, puhast loodust. Ja üsna keeruline oli leida sellist head puhast esiplaani. Ja ma läksin meie ülejäänud seltskonnast üldse eraldi teises suunas, eemale kaugele ära. Ja lõpuks ma leidsin ühe sellise piirkonna, kus peaaegu mitte keegi õnneks ei olnud käinud. Nii et seal kõik oli selline ilus, puhas, sõkkumata, selline värske lumi, ilusad lumised kuused. Ja lõpuks päikesetõusu ajal mul õnnestus leida üks selline tore ilus koht, mis minu meelest sobis hästi pildi tegemiseks, kus siis tagapool olid sellised pikemad kaartuslumised kuused, mida soomlased ise nimetavad tükkyks või tükkulumiks. Ja esiplaanil olid sellised väiksemad, hästi madalad nii-öelda lumemütsikesed. Ja kui päike tõusis horisondilt, siis tekitas veel sellised mõnusad varjud sinna vahele. Ja sellel hetkel on ka see pilt tehtud. Ja ka hiljem veel seal edasi jalutades sain ma mitmeid häid kaadreid, nii et see hommik oli meil kõigil väga produktiivne. Me saime kõik palju pilte ja oli võib-olla, isegi ütleks, et üks meie reisi selliseid kõige mõnusamaid päevi. Ja tänane viimane pilt on siis vesipapist, kes on tegelikult ka meil Eestis levinud, peamiselt just talvisel ajal, kui nad tulevad põhja poolt käredama külma käest siia meile talvituma kiirevoolulistele jõgedele. Ja ma ei ole küll Eestis veel ise vesipappi pildistanud, sellepärast, et ma olen kogu aeg olnud hõivatud mingite teiste teemadega ja teiste liikide jäädvustamisega. Ja ei ole veel vesipapi jaoks aega võtnud. Aga nüüd Lapimaa reisil siis õnnestus mul teda pildistada ja ka vesipappe käisime me jõe ääres mitmel korral pildistamas erinevatel päevadel. Ja vesipapi puhul muutis pildistamise keeruliseks see, et kuna enamus päevi olid kõik pilves, päikest ei olnud, siis oli üsna raske pildile saada sellist head valgust. Aga õnneks ühel õhtul siis ikkagi nii palju vedas, et taevas ei olnud lauspilves. Läbi pilvekihi vinetas selline õhtune päike, mis siis tegi olustiku natukene helgemaks ja pakkus ka jõe peale sellist kena mahedat helki, ehk siis see pilt ei tulnud enam nii süngetes toonides. Ja see muutis pildistamise tunduvalt meeldivamaks minu jaoks. Ja sel hetkel leidsin ma ka vesipapi jääserva peal kükitamas ühe pisikese oja või kraavi peal, mis siis suuremasse jõkke suubus. Püüdsin tal aeglaselt ligemale hiilida, kuni jõudsin siis sobivasse pildistamiskaugusesse ja sellest hetkest ongi ka see pilt pärit. Nii, aga sellised olidki tänased lood. Ma loodan, et teile meeldis, et teil oli huvitav. Aga mis nüüd edasisse puutub, siis neile, kes minu videosid ikka on siin pidevalt jälginud, võin ma öelda, et kindlasti tuleb juurde. Ma kuhugi ära ei kao. Viletsapoolne talv on nüüd lõpuks möödas. Suur kevad on käes. Soos käib tedremäng ja juba õige pea loodetavasti näete uut videot tedremängust. Ja ma üritan see aasta jõuda ka ujuvvangriga veelindude pildistamist teile näidata. Eks paistab, kas ja mis sellest välja tuleb. Ja lisaks on mul veel mitu erinevat mõtet ees olevaks suveks. Nii et püsige ikka lainele ja kindlasti näete nii mõndagi veel. Aga olgu! Praeguseks mina lõpetan, jalutan siin veel natuke metsal ringi, vaatan, mida huvitavat ma siin näen ja teiega kohtume jälle järgmine kord. Olgu, tšau!